Esegameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Hallelujah, Jesus. Siyanibulisa edolophini ngegama likaJesu Kristu, amen. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Kunje nje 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 kwenze bani? Kwenza uJesu. Kunje nje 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 kwenze bani? Kwenza uJesu. Uphi uJesu? Usezulwini. Wenzani uJesu? Uzolanda ibandla lakhe. Haleluya. Siyabulisa abathandekayo egameni likaJesu Kristu. Ngicela nje ukumema lo ngapha kwale kona, ngicela ukumema lo ngapha kwendlela, ngicela ukumema lowa ule ngaphesheya. Baphasileyo melelani, itshilwe ingozi ndiyomelelani. Yeah, baphasile. Itshilwe ingozi, itshilwe ingozi. Yeah, baphasile. Itshilwe ingozi. Yeah, baphasile. Itshilwe ingozi. Baphasile. Itshilwe ingozi. Yeah, baphasile. All right. All right. Besinibulisa abathandekayo. In the book of Luke chapter number 19 verse number 30 asifundele onokuyithola. Incwadi kaLuka chapter 19 Incwadi kaLuka chapter 19 verse 30. verse 30. Esithi kubo, Esithi kubo, hambani hambani niye kule dolophana niye kule dolophana yaseMonti ikhangelene nathi, ekhangelene nathi. Nathi ningena nje kuyo Nawungena nje kuyo nifumane inkonyana nifumane inkonyana yedonki ibotshelelwe yedonki ibotshelelwe ekungazange kukhwele mntu kuyo. Azange khwele mntu kuyo. Yikhululeni Yikhululeni nizise apha. Niyizise apha. Verse 31. Ukuba ubani Ukuba ubani uthe kum, uthe kum, niyikhululela ntoni? Nilikhululela ntoni elo donki? Ze nithi Ze nithi iyafunwa iyafunwa yinkosi. Ikukhulula inkosi. Verse 32. Verse 32. Basuka ke baya abo babethunyiwe. Sithunyiwe bathandekayo, sithunywe kwizitrato zaseMonti, sithunywe kwizitrato zaseOxford. Kukuthiwa masize bathandekayo, siphethe umbiko esiwuphetheyo ethi uyafuneka enkosini, uyafuneka enkosini. Akhathazeki noba uvelaphi, kodwa uyafuneka enkosini. Akhathazeki noba wazalwa ngerape, kodwa uyafuneka enkosini. Akhathazeki noba usuka kwifemeli ehlwempuzekileyo, kodwa uyafuneka enkosini. Nkosi ndikhathabulala nobulala, yayo uyafuneka enkosini. Nkosi ndinelisala, kodwa noba kunjalo uyafuneka enkosini. Size sesimamezalo kwindawo yaseMonti, uyabizwa, uyafuneka enkosini, ufunwa unjalo. Nkosi ndimdaka okunendaba, kodwa uyafuneka enkosini. Glory to Jesus. Uyafuneka enkosini, uyafuneka enkosini. Nkosi andinamali, we don't care noba unamali, kodwa uyafuneka enkosini. To Jesus. Nkosi andinafemeli, ndingumlahlelwa ngaphandle, yaye sinandaba, uyafuneka enkosini. Hallelujah. Nkosi andinabazali, asinandaba, kodwa yodadewethu, yomfowethu, uyafuneka enkosini. Jesus. Nkosi andifundanga, yaye asinandaba, kodwa uyafuneka enkosini, uyafuneka enkosini. Uyabizwa, uyabizwa. Nkosi anamva namphambili, heyi ekhaya akho nophumeleleyo, kodwa sizokumema, uyafuneka enkosini. Hallelujah. Nkosi umtshato wam uchithekile, yaye senandaba, ukhona kwazi ukuhlanganisa izinto ezahlukeneyo, ukhona kwazi ukuphelisa izinto ezigulayo, ukhona kwazi ukuvusa nabafileyo. Jesus. Uyafuneka enkosini. Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Ukhona uYesu wasezulwini. Hallelujah. Uyakumema. Jesus. Uyamenywa. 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 Nakho mkhombe uyahamba. Jesus. Kodwa uyamenywa. Jesus. Yaye uyamenywa. Jesus. Menyelwa ezulwini. Glory to Jesus. Haleluya. Hallelujah. Uyamenywa. Glory to Jesus. Sabela mani. Hallelujah. Uyamenywa. Glory to Jesus. Uyamenywa. Glory to Jesus. Indawo yakho ikhona. Hallelujah. Khathali noba bakulahlile, Oh, kodwa ukhona okukholwa nayo. Hallelujah. Khathali noba bakusile, Hallelujah. kodwa akasiyani. Hallelujah. Akakubuzi ngezono lakho. Jesus. Akakubuzi ngezono zakho. Hallelujah. Akakulondi ngamatyala akho. Jesus. Uthi izwi unjalo. Bayabuza, Oh, Yesu. nilikhululela ntoni? Oh, Khona ababuzwayo nangoku apha, my Jesus. ababuzwa nguSathana Oh, namadimoni akhe. my Jesus. Nibakhululela ntoni? Thank you, Lord. Sizomemezela. Ooh. Sothi bukhona ubomi Oh, obungcono kunobo bomi. Jesus. Khona indlela engcono ongahamba kuyo. Jesus. Kukhona iminyango ongangena kuyo Hallelujah. engcono kunomnyango ongena kuwo. My Jesus. Izani komnake imanibulelekayo, nisidwayo ngumthwalo, anikeza ukuphumla. Amen. Xa ufika kuYesu uyaphumla. Xa ufika kuYesu uyaphila. Xa ufika kuYesu uyasinda ezingozini. Awukuye lo mgebe, sasinda thina. Xa ukuYesu uyasinda. Akuye. Uyamthatha Ah, umenzo wakho hallelujah. akubiyele. Jesus. Oh, Sataka. UThixo uyabuza. Oh, Sathana, hallelujah. utheni le nto uYobhi ungambulaliyo nje? My Jesus. Uthi isizathu Oh, angatshayisi bantu, nimjonge lo tata. Oh, yes. Uthi isizathu My Jesus. kungoba xa ndifika kuYobhi, Oh, ndifika uYobhi Jesus. nobe bengafumani ukufa, Oh, kodwa ukufa kufiki kuye, my Jesus. ngoba isizathu sinye: Oh, ndifika umbiyele. You. Umbiyele. Hallelujah. Usizungezile ngemuva nangaphambili, sidlule ezintweni ezinzima, kodwa njalo siyanqoba. Noma sihambe emfuleni wethunzi lokufa, asikoyika bubi, ngoba uYehova nathi, intonga yakhe, umsimelelo wakhe uyasitutuzela. Nangamabhere asiwoyiki, nasingonyama asizwe khona Thixo. Satan. Alababasaka. Xa sizothandaza, nasi isimemo sisuke ezulwini, sithi andiyazi intoni ekubophileyo, andiyazi into ebamba umzi wakho, andiyazi into ebamba ikhaya lakho, asinamsebenzi nayo, asiyikhathalelanga, kodwa into esiyilethe apha, sithunyiwe uba liyafuneka enkosini. Hey, bantu bakaJehova, andiyazi noma ubotshwa butywala, wabotshwa zii-drugs, wabotshwa zizifo, wabotshwa ziimpundulo, wabotshwa ngootikoloshi, kodwa into esiyiphetheyo liyafuneka enkosini. Ufikile uYesu uzokhulula abantu, ufikile uYesu uzohlangula abantu, ufikile uYesu uzokhulula abantu, uyafuneka enkosini. Uyazibuza omnye, uthi nam ndabulala umntu, ndizothi kanye wena uyafuneka enkosini. Nam ndaqhopha izoso, kanye wena uyafuneka enkosini. Nam ndiyathakatha, ndizothi kanye wena uyafuneka enkosini. UYesu akakhethi ibala lamntu, uYesu akakhethi ibala lamntu. Ndiyaqonda, ndiyaqiqa, uYehova lo ayingomkhethi wabuso bamntu. Unemali, awunamali, ufundile, awufundanga, uqatyisiwe, awuqatyiswanga, bonke abantu bayafuna, uyafunwa, uyafunwa. Onke nomthwalo iza nawo, onke nomvandedwa iza nawo, onyakalali iza nawo. Alicebo lasezulwini, alicebo lasezulwini. UYesu akathengwa ngemali, umahala. Ibhobhozi asinayo, izitaputapu asinazo, ioyili asinayo, kodwa sinoYesu. UYesu, uYesu owahlatshwayo, wagqojozwa eKalvari, induli eluhlaza engabikelwanga. Bonke abantu bayangena kuloo nduli. UKristu uYesu. Othi ufuna uYesu, Glory to Jesus. phakamisa isandla sakho sithandaze nawe. Ndaphakamisa isandla, yangena inhlanhla ekhaya. Thank you, Jesus. Nangu Yesu! UYesu! UYesu! Glory to Jesus. UYesu. Yesu. UYesu. Jesus. Cela uphakamisa isandla sakho, yenza istep sokugqibela, step sokudela abantu. Thank you, Jesus.